ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi tahirin, khususan ila jami' arwahi ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal ulama wal musannifin wal mu'allifin wa syarikhin wal muhaddisin wal fassirin wal fiqhin wal a'immatil arba'atil mujtahidin, khususan Asy-Syaikh Imam Syafi'i wa Syaikh Imam Hanafi wa Syaikh Imam Maliki wa Syaikh Imam Hanbali wa Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syaikh Imam Abil Hasan Al-As'ari wa Syaikh Imam Abi Mansur Al-Maturidi wa Syaikh Imam Al-Ghazali wa Syaikh Imam Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi wa Syaikh Imam Abil Hasan As-Sadili wa Syaikh Imam Abi Yazid Al-Bustami wa Syaikh Muhammad Bahuddin Al-Naqsyabandi wa Syaikh Sayyid Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli wa Syaikh Ma'ruf Al-Karhi wa Syaikh Hasan Al-Basri wa jami'i awliya'illah, khususan jami'i Sunan Wali Songo wa Sasubakir, jami'i asatidina wa masyayikhina wa mu'allimina, jami'i ulama nahdlatul ulama, guru-guru kula, kiai kula wonten ing pondok pesantren Tambak Beras Jombang, almarhum almarhumlah Bayi Syekh Abdus Salam, Bayi Hasbullah, Bayi Abdul Wahab Hasbullah, Bayi Abdul Hamid Hasbullah, Bayi Abdul Rahim Hasbullah, Bayi Abdul Fattah Hasim, Bayi Abdul Jalil Abdul Rahman, Bayi Muhammad Najib bin Abdul Wahab, Bayi Wahid Wahab, Bayi Sholih, Bayi Yahya, Bayi Abdul Malik, Bayi Ahmad Al-Fatih, Bayi Ahmad Nasrullah, Bayi Amanullah, Bayi Kitab Koroman Fatah, Bayi Muhammad Sultan Abdul Hadi, Bayi Usman, Bayi Said, Bayi Budori Irfan, Baila Ruhi Al-Walid, Bakaji Mubin Yasir, Jami Arwahi Ulama Nahdlatul Ulama, Bawali Syekhona Haji Muhammad Khalil Banggalan, Hadratus Syekh Haji Hasyim As'ari, Haji Abdul Wahab Hasbullah, Haji Bisri Samsuri, Haji Ridwan Abdullah, Haji Mas Alwi Abdul Aziz, Haji Dahlan Abdul Qahar, Haji Syekhuna Al-Musri, Haji Raden Asnawi Kudus, Haji Maksum, Haji Baidawi, Haji Mas Tuki, Haji Ramli Tamim, Haji Muhammad Fakih Mas Kumambang, Haji Abdul Wahid Hasim, Haji Hasan Kipo, Haji Ali Maksum, Haji Ahmad Siddiq, Haji Abdurrahman Wahid, Haji Ilyas Ruhiyat, Haji As'ad Samsul Arifin, Haji Makhros Ali, Haji Sahal Mahmud, Haji Mastuki Mahmud, khususan penyusun pengarang punika kitab Irsyadul Ibad, Mbah Wali Asy-Syaikh Al-Imam Al-Fadil Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Mulaibari, lan almarhum almarhumlah Bayi Haji Misbah bin Zainul Mustafa radhiyallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah wa ghafara lahum wa nafa'ana Allahu bi ulumihim wa barakatihim syaulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil imani wal islam ala ahli sunnati wal jamaah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul kurama ingkang minulya segenap pengurus takmir Masjid Al Mubarak, para bapak ibu jamaah pengajian rutin setiap Rabu sonten utawi malam Kamis sedaya kemawon rahimakumullah. Kita lajengaken anggen kita mengkaji kitab Irsyadul Ibad tasih menerangkan tentang riba. Riba niku transaksi yang diharamkan. Riba niku artine aziyadah, tambahan. Jadi melipat gandakan uang dengan transaksi riba niki termasuk haram. Haram niku dosa. Dosa niku diketing Gusti Allah. Saterusipun kama qatala. Jadi penguasa niki dengan hukum Islam, maka wong-wong yang melakukan riba itu harus diberantas. Lagi berantas ndak gelem itu boleh diperangi. Kaya dene sahabat Abu Bakar memerangi kama qatala, kaya oleh merangi sapa Abu Bakar ini Siddiq, sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Merangi mani zakati ing pira-pira wong kang nikah zakat. Sahabat Abu Bakar ketika menjadi presiden, penguasa, pengganti Rasulullah sasampunipun Kanjeng Nabi sedo, khalifah pengganti Rasulullah itu sahabat Abu Bakar. Lan kali-kali sahabat Abu Bakar iki dadi khalifah, dadi presiden, ada sekelompok orang sing boten purun mengeluarkan zakat. Boten purun mengeluarkan zakat. Akhirnya kalau sahabat Abu Bakar dikirim utusan untuk mediasi, niki kirim utusan maka boten purun ngetokne zakat. Jadi kalau sahabat Abu Bakar dikerahkan bala tentara untuk memerangi orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Begitu juga lainnya anak wong melakukan transaksi riba, wis diomongi ndak gelem, kon nglareni ndak gelem, lah itu boleh diperangi. Kuwi lek ning negara yang diberlakukan undang-undang Islam. Ama fil akhirati, lah ning akhirat piye? Lah ning dunyane kuwi dilarang, bahkan nek ndak gelem nglareni diperangi, kuwi hukum di dunia. Lah hukum ning akhirate piye? Ama fil akhirati anapun ing dalem akhirat fala ya'lamu mongko ora ngerti anwa'a adzabihim ing pira-pira wernane siksane wong kang riba, wong kang lakoni riba, sapa ilal maliku angin Gusti Allah kang nratoni,
sapa ilal maliku angin Gusti Allah kang ratoni al muntaqimu kang agung siksane. Jadi lah urusan akhirat siksane wong sing melakukan riba karo Gusti Allah disiksa utawa dheweke terus tobat di ngapura karo Gusti Allah itu wewenang Allah. Lah siksane wong melakukan riba ki gedine sepira, lah si Gusti Allah sing pirsa Gusti Allah piyambak. Allah iki sing nyiksa. Lah siksane sepira ya mbuh itu wewenange Allah. Makhluke mboten ngerti. Lek Gusti Allah ngersakne krana dheweke tobat banjur di ngapura nggih saged-saged mawon. Nika ten bacaan ayat Al-Qur'an sing diwaca lak pas tahlil nika fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir niki. Fayaghfiru liman yasha, Gusti Allah ngapura ngene wong sing dikersakne. Wa yaghfiru liman yasha, lan Gusti Allah nyiksa ngene wong sing dikersakne. Dadi lah nek wong nang dunane melanggar aturan Allah, besok nang akhirate piye ya tergantung Gusti Allah. Wa hak wewenange Allah, awake dhewe boten saged mencampuri. Lelek Gusti Allah sing ngapura ya bene ya kawula-kawulane Allah dhewe di ngapura banjur ora disiksa, enek sing ra di ngapura terus disiksa, lha itu wewenange Allah. Lek urusan akhirat kawula ndak iso menentukan. Nah, makanya seseorang itu ora oleh muni ning kene wong liya neraka, ngene ra oleh. Karena neraka swarga itu wewenange Allah. Wah, awakmu neraka ngono kuwi. Lah ngene ndak oleh. Sapa ngerti? 1 jam sebelum dia meninggal dunia dia taubat dan tobatnya diterima Allah, tidak ada yang tahu. Jadi, makanya urusan akhirat ya Allah yang tahu. Jadi urusan dunia ya manut karo peraturan dunia. Ya padane lah menurut hukum Islam lah wong melakukan riba lah itu diberantas. Lah ndak gelem maka nglakoni ya diperangi. Seperti sahabat Abu Bakar memerangi orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Wilayah negara yang diberlakukan syariat Islam dan Indonesia tidak kena diterapne. Indonesia masalah negara yang berdasarkan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 itu tidak kena. Lah negara yang diberlakukan Islam nek wong nyolong ya potong tangan. Ning kene ra oleh sampe nek wong nyolong tangane waktu ya di penjara. Tidak boleh, itu harus mengikuti aturan pemerintah. Tidak boleh main hakim sendiri. Dan Indonesia aturan dhewe. Tidak boleh kita menerapkan aturan ini yang tidak sesuai dengan aturan yang ada di negara. Wa akhraja lan riwayataken ing hadis sapa As-Syekhoni Imam Bukhari lan Imam Muslim. Imam Bukhari niku asmane As-Syekh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Lah Al-Bukhari krana piyambake lahir di negara Bukhara, bagian dari negara Rusia. Sing menemukan makame Imam Bukhari niki wong Blitar niki lho Pak Bung Karno niku lho yang menemukan. Bung Karno yang menemukan makamnya. Jadi ketika Bung Karno itu oleh Presiden Rusia tahun 1965 niki suruh berkunjung temriko, Presiden Soekarno memberikan syarat, aku gelem berkunjung nang negaramu asalkan kamu bisa menemukan makamnya Imam Bukhari. Akhirnya Presiden menginstruksikan gini bahwa ini kon golek makam Imam Bukhari, akhirnya ketemu niki. Baru Bung Karno niki mau berkunjung ke negara Rusia, ketemu kaca niki dirawat dengan baik untuk menyediakan orang-orang yang berziarah ke makam sana. Niki Imam Bukhari niku tokoh ulama ahli hadis, sehingga hadis itu kalau diriwayatkan oleh Imam Bukhari niki mesti hadis niku hadis sahih, wis ndak kena dibantah. Hadis sahih itu tingkatannya di bawah persis Al-Qur'an.
Ya hadis ki lek wis sahih wis ndak kena dibantah. Wis sak ngisore Al-Qur'an. Banyak Bung Karno itu berjasa di Arafah itu. Dia itu kan panas, tidak ada pepohonan. Nah, kalau Bung Karno diusulkan itu supaya ditanami, diambilkan tanah dari luar Arab. Hingga akhirnya ditanami, diambilkan tanah dari luar Arab. Akhirnya iso tukul. Sehingga tanaman itu di Arafah dinamakan Sajaratu Soekarno, pohon Soekarno. Wong Blitar yampuh waktu. Awake dhewe dadi wong ampuh ora krasa ya. Wong Blitar yampuh niku Bung Karno itu berjasa. Iya, di antara gini ku makam Imam Bukhari niku ditemukan ya jasanya Bung Karno. Neng Arafah sekarang tuh kelihatan rindang, sejuk, ada pepohonan banyak. Itu jasanya Bung Karno. Jasanya orang Indonesia. Nah, wa akhra jalan riwayataken nyritakaken ing hadis sapa Syekhoni Imam Bukhari lan Imam Muslim. An Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Qala dawuh sapa sahabat Abi Hurairah wala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dawuh begini, bersabda ijtanibu sab'al mubiqat. Ijtanibu ngedono sapa sira kabeh asba'a ing 7 perkara al mubiqati kang ngrusakaken dhateng amal. Al-mubiqati kang rusakaken dhateng amal. Ning kene dimaknani malati awake. Malati awake ngrusakne amal. Malati. Nabi bersabda jauhilah 7 perkara, jauhilah 7 perkara yang menyebabkan rusaknya pahala amal kita. Jadi enak 7 perkara yang menyebabkan rusaknya amal kita. Didhawuhi Kanjeng Nabi, hadisnya sahih. Apa 7 perkara itu? Sahabat-sahabat tanya kepada Rasulullah, qalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah wa mahuna. Ya Rasulullah wahai Rasul, wa malan iku apa huna utawi asbal mubiqat. 7 perkara yang menyebabkan rusaknya amal seseorang itu apa saja wahai Rasul? Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyirku. Nomor 1 menyekutukan billahi kelawan Allah. Pertama mensekutukan Allah. Mensekutukan Allah niki termasuk sesuatu yang menyebabkan amal menjadi terhapus. Dan yang melakukan ibadah 7 tahun, terus dia musyrik sehari, 7 tahun itu terhapus semua dah amal ibadahnya. Gitu. Karena mensekutukan Allah. Wis yakin mantep lek Gusti Allah niku pangeran, dadak golek pangeran saliyane Gusti Allah. Ya mungkin karena terpepet ekonomi melarat, jaluk nang pangeran Allah radang-dang diwehi ya suwi mentok. Akhirnya golek tuyul. Benisu sing dipuji-puji seneng Allah tuyule. Nyembah-nyembah ning tuyul, muji-muji ning tuyul lah musyrik. KTP ini ya pakai Islam. Musyrik. Musyrik pun hapus dah amal kebaikan yang pernah dilakukan, hapus. Al-mubiqatu niki perbuatan yang menyebabkan terhapusnya amal ibadah. Pertama niku awake dhewe niku ora usah toleh mentoleh, sekali Tuhan Allah tetap Allah. La ilaha illallah. Niku perlu ditanamne dhateng putra wayah kita sedaya. Wis pokoke pangeran ya Allah, tidak ada Tuhan selain Allah. Wijane saire nyanyiane cah TK kalau perlu diwai. Ajake sing religi lho.
Mosok topi saya bundar, bundar topi saya, kalau tidak bundar bukan topi saya. Mbok diganti toh. Tuhan saya Allah, Allah Tuhan saya, kalau bukan Allah bukan Tuhan saya. Ngono kan ya penak toh. Aja mengandung ketauhidan ngono lho. Topi ki apa manfaate? Topi bundar ki apa? Topi apa manfaate? Nih, ndak ada nilai religinya, ndak ada nilai manfaate. Nilai bisnis yo ndak enak, nilai akidah yo ndak enak, apa? Sing guru-guru TK diwai saire diwai ngono lho. Jadi menanamkan anak biar tidak melakukan kemusyrikan, persekutuan kepada Allah. Iman-iman dong. Lek nglakoni ibadah wis pirang-pirang tahun gara-gara terlilit hutang, akhirnya terus golek pangeran saliyane Gusti Allah. Ya Allah, tempat-tempat untuk mencari ngono iki ya Allah dipenuhi. Boleh nate ziarah neng makam Gunung Kawi. Niku kan aslinya kan waliullah toh, penyebar Islam di daerah sekitar Kawi mriku. Lah disalahgunakan. Beh kula teko niku wong-wong calo-calo niku badhe nyegat. Badhe butuh napa, Pak? Badhe butuh napa, Pak? Ngono. Niki wis calo-calo badhe nyegat-nyegat terus dipertemukan bukune. Golek pengen sugih terus piye, sugih cepet apa sugih alon-alon, ngoten. Wis mengke lek kasil nanggap wayang ten mriku. Niki nanggap wayang ten mriku disediakan wayange, gamelane komplit dengan biaya sekitar puluh juta sekian lah ngono, berhasil. Lah kula teko langsung ditakoni, badhe butuh napa? Kula ajeng ziarah maca tahlil ning makam mriku. Bar niku wis ndekne sing takon. Nek kancane arep takon, "Siapa? Wong iki." Akhirnya sing gur tahlil ya gur rombongan kula. Masalah kula niku pas wangsul saking Pasuruan, lah terus dijak kanca piye iki mampir ning makame Mbah Juga Gunung Kawi pisan apa piye? Ndak apa-apa, aku yo ora tau rono. Tapi niate ziarah tahlil lho iki ora nek niat norno lho aku ngono. Akhirnya terus tahlil. Jadi liya-liyane golek pesugihan kabeh sing tahlil mek grup-grup kula tok. Niki. Tahlil, bar tahlil donga ya wis ulang. Lah itu lho ngoten niku bahaya niku. Niki. Engko pancen digawani tuyul tenan. Engko terus tangi turune sing dipuja-puja tuyul, urung muji Gusti Allah, muji tuyul. Niki gawe sesajen wonten. Tapi jenenge saliyane Gusti Allah dijaluki pesugihan, ya iso sugih tapi njaluk imbalan. Niki lho. Bahkan imbalane sampai teko nyawa. Itu bahaya. Wis musyrik niki njaluk imbalan, beda lek nyang Gusti Allah niki lho. Gusti Allah ora njaluk imbalan blas paring sugih ning kene kawulane. Paring sehat ning kene kawulane ya ora njaluk imbalan blas. Nah, asyirku billah niki pertama niku malah menempati posisi teratas. Niki dosa paling besar, dosa yang menghilangkan amal kebaikan. Yang kedua wasyikru sihir. Niki ilmu sihir itu kan haram untuk dipelajari. Ilmu sihir, ilmu gendam, niki ilmu nyantet, dengan sihir niku. Niki ilmu puter giling niki. Lah niku duwe ilmu semar mesem. Lah ngoten iki kan termasuk ilmu-ilmu hitam niku, sihir niku. Sihir niku ilmu hitam. Makanya wonten ing kitab-kitab fikih mempelajari ilmu sihir itu hukumnya haram. Mempelajari tok wis haram, urung lek praktek niki lho. Sebab membahayakan orang lain. Niki lho.
ilmu sihir gendam ngoten niku. Bahaya niku. Tur ilmu sihir niku pokok betah lek poso, betah lek melek kasil. Kasil. Oh, itu yang kedua. Wong mengamalkan ilmu sihir, mempelajari ilmu sihir, akhirnya diamalne sihir ini udah habis, amal kebaikannya terhapus. Ini lho. Eman-eman. Mulane pokoke wong iki sing penting apik karo wong ngene gak kira ana wong yang mencelakai, ora usah dadak sihir. Mulai riyen niku gadah kanca kenalan. Piyambake niku mendalami ilmu hitam ngoten niku. Niku lek ngilang niki syaraté kudu nglakoni zina ning kene prawan. Niki ping 3 lha wila. Syaraté kudu nglakoni zina ning kene prawan ping 3. Lah kowe iso kasil bar nglakoni poso, maca mantra-mantrane terus nglakoni zina. Lah niki prosesnya berhasilnya ilmu sihir saja sudah dengan proses yang diharamkan. Apa mana terus melakukan ilmu sihir dosa. Bahaya. Wis wajar-wajar wae lah wis. Ndak usah reno-reno. Lek pancene nyuwun ya nyuwun nek Gusti Allah. Niki membaca sholawat kan ya baik kok diperintahkan oleh Allah. Dan sholawat itu memang ada sholawat sing faedahe tinggi lembu sekilan, tinggi magri awak. Dan ya sholawat mulai lah. Itu mendekatkan diri kepada Allah. Yang ketiga, yang menghapus amal kebaikan waqatlun nafsi lan mateni awa-awaan allati harramakan ngaromaken sapa Allah Gusti Allah ila bil haqi angin kelawan hak. Membunuh orang yang diharamkan kecuali dengan hak. Jadi mateni wong itu dosa besar dan menghapus amal kebaikan. Ya Allah, zaman wis akhir ngene niku rumah saku nyawur enek regane. Ning TV ngoten niku lho. Ning acara kriminal ngoten niku. Niki lek ning ana acara buser barang ngoten niku. Gara-gara utang mek gon 500.000 bolak-balik ditake rang wae ngono ya mbacok sampe mati lho. Kok regane nyawa mek gon 500.000 lho. Niki. Lah ngoten niku dosa. Sebab punya hutang berapapun tidak boleh membunuh orang yang belum nyaur hutang. Kecuali kalau ada orang membunuh orang lain dengan sengaja, itu hukumannya dengan dibunuh. Itu pun harus dengan keputusan pengadilan. Lah wis ana keputusan pengadilan orang itu dihukum mati, lah eksekutor membunuh itu tidak dosa. Karena tugas dari negara ini jenenge ila bil haqi, dengan hak. Karena dia berhak untuk membunuh orang yang sudah divonis mati. Memang tugasnya mengeksekusi, jadi eksekutor. Malah eksekutor ini buatan namung setunggal. Biasanya sing nembak yang pinten wong pitu ya. Terus wajahnya ditutupi, dirahasiakan. Ngoten. Terus orang kabeh senjata niku berisikan peluru ndak kabeh niki. Donak niku duar wonten. Lah niku anak sing pas kene, anak pas pilingane, anak pas dodone, lah niki. Makanya eksekutor ndak diketahui, dirahasiakan. Berbahaya. Bila sampai diketahui lah keluarganya ndak terima. Lah itu bahaya. Jadi petugas eksekutor itu berat. Lah itu boleh membunuh orang karena memang tugasnya. Itu jenenge ila bil haqi, kecuali dengan hak. Itu. Lah eksekutor tidak dosa mateni wong karena sudah putusan pengadilan dan yang diputuskan dihukum mati. Lah sing berhak membunuh yaitu eksekutor yang ditugasi oleh pengadilan. Wis ditugasi pengadilan apa kejaksaan to kuwi.
Nah ini pokoknya yang ditugasi lah untuk mengeksekusi ini mboten dosa, niku memang tugasnya. Ini jenenge membunuh seseorang yang diharamkan Allah kecuali dengan hak. Lah eksekutor itu dengan hak, enggak apa-apa. Saiki apa-apa mateni bojone digondol wong li dipateni. Wae digondol wong kan beneran kok. Beneran iki ono bakan nek ono tak golek ae. Ngono iso dipateni lho ya Allah, gara-gara wedokan yo mateni wong lho. Kaya mentolomen ngono lho. Itu dosa besar itu. Dosa besar menghilangkan amal kebaikan. Wa aklu riba, ini makan harta riba termasuk dosa besar dan menghilangkan amal kebaikan. Mula solisine yen kok pun kula terangne, lek awake dhewe nabung ten bank ndak usah tanya bunga. Wis niate mengamankan uang tak tabung neng bank. Wis ndak usah tanya bunga. Lah ya, jadi gini loh, masalah transaksi bank kan ada 3 cara kemarin itu saya terangkan. Asalkan pada waktu orang itu menabung atau orang pinjam uang, lah itu ketika transaksi pinjam meminjamkan uang itu jangan membicarakan tentang bunga. Pamane hari Rebu ini badhe pinjam uang, hari Senin moro tanya-tanya tata cara tentang utang piutang. Lek wis paham, mengke dinten Rebu kula mriki kula utang nggih pun mboten usah ngomongne bunga. Kula wis paham. Akhire langsung teko hari Rabu, Pak, kula nyambut yatra 15 juta. Oh nggih, langsung tanda tangan dah niki. Itu ada ulama dengan sistem itu, asal ketika transaksi utang piutang tidak menyebutkan bunga, tidak menyebutkan tambahan, ada ulama yang mengatakan mubah atau boleh. Sing ora oleh kuwi ulama ketika dia transaksi utang piutang pada waktu transaksi itu menyebutkan bunga. Kula lek utang 15 juta ngeten iki mengke bungane pinten, terus angsuran kula pinten, akhirnya sedaya bungane pinten. Lah ketika tanya ngoten niku malih dadi riba. Nah, dadi lek keuntungane niku disebutkan tidak pada fisul bil akdi, bahasa fikihnya fisul bil akdi itu pada waktu transaksi utang piutang. Itulah menyebutkan bunga, maka itu ulama sepakat hukumnya riba. Tapi kalau tidak menyebutkan bunga itu terus sebelumnya sudah datang konsultasi tanya-tanya sudah jelas, akhirnya beberapa hari kemudian moro langsung utang. Transaksi pun kalau saat ini utang yotro 5 juta wong nggih diberikan utangnya terus tanda tangan. Lah itu ada ulama yang mengatakan tidak termasuk riba. Itu kan pendapatnya 3 atau ulama. Jadi ketika bunga itu tidak disebutkan pada waktu transaksi, itu ulama menghukumi 3. Ada yang menghukumi tetap haram, senajan tidak disebutkan pada waktu transaksi bunganya, tapi kan nenek tambahane dari nominal uang yang dihutang. Karena berdasarkan dawuh Kanjeng Nabi, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban. Segala sesuatu utang piutang yang menarik keuntungan itu maka itu hukumnya riba. Itu ulama pendapat pertama. Pendapat yang kedua mengatakan subhat, karena pada waktu akad tidak menyebutkan bunga, itu diarani subhat. Lah pendapat ulama yang ketiga itu mubah oleh, sebab orangnya perjanjian ada bunga pada waktu akad, pada waktu transaksi. Dini ngerti ini kan saurunge
konsultasi, tapi konsultasi kan urung transaksi, mekur se mencari keterangan, itulah. Makanya kudu pinter-pinter karena fikih itu ada pada akad, tenang. Lagi pegawai kerja itu pokoknya ketika dia mengucapkan uang orang ngomong nih bunga berarti kan tidak termasuk riba, benar lah. Ya makanya kalau pegawainya itu semua diberitahu dengan cara sistem begitu, maka kan tidak termasuk riba menurut ulama yang ketiga tadi. Nah itu berarti halal. Tapi kalau tidak semua mayoritas itu terus pada waktu transaksi memberikan utang piutang terus menyebutkan bunga, sampai utang 30 juta nanti bukannya sekian, berarti nominal rupiahnya sekian. Terus mundi sida utang napa mboten nggih pun sida, terus akhirnya uangnya diberikan. Nah, itu kan riba. Itu ulama sepakat kalau ketika transaksi utang piutang menyebutkan bunga begitu, ulama sepakat itu dinamakan riba. Nek kabeh transaksine model ngono kuwi, berarti kabeh kan riba, berarti bayarannya berarti dari barang riba. Ngono lho. Malah kan saiki enek BSI itu, Bank Syariah Indonesia itu sistemnya kan tidak bunga. Titik sistemnya yaitu murabahah dengan sistem bagi hasil. Jadi iki di cara anu dilakokne lah duwite kuwi, cara biasane duwit dagang engko badine pira, terus lek mau 1 juta duwit dagang badine 1 bulan 100.000, lelek bagi hasil berarti malih 50.000 umpamane. Iki jenenge dengan sistem murabahah. Itu dengan sistem bagi hasil bagi laba. Lelek bagi laba kan sah. Anak uang yaitu orang di modal. Ya semawan ya. Karena waktu bar maghrib menjadi cepat begini. Ya semawan kalau jelasaken malih. Ini mulai Indonesia karo pemerintah niku mulai didirikan BSI Bank Syariah Indonesia niku untuk mengurangi lah praktek-praktek riba ngoten niku. Mugi-mugi napa ingkang kula terangaken dipun sari hidayah ridha Allah, dados ilmu ingkang manfaat barokah dunya akhirat lan barokah kita ngaji. Mugi kita sedaya dipun paringi umur ingkang panjang barokah, sehat badanipun, dipun tebihaken saking sedaya virus, terutama virus corona lan virus corona mugi ingkang dipun bersihaken dening Allah dari bumi kita Indonesia utamanipun Blitar. Allahumma amin. Monggo dipun akhiri mau surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awal wa akhir tamtu kata kelepatan menanggung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.